Kardom Bentha Ong Karbi Ang. Kardom Pinpo Habe Sarlar Ove Ni Ang. West Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlo Hongkram Pacho aklam along Phre achiklo niphai 20 KJA Rongkhang Howrah Amei atum ingdeng 33 ZKYF mesen pen pachun ponlong apot arnisan kecho rinti. Bangso ajoine along adap porphai 9 alom pen ingdeng 33 ZKYF ahut kechak than ase an arkli pon. Than ase karkli tame vomut vokan lapen biangthin tame mesen pusi nangthan pachinidun. Latangdet pen kadokave Tirikam Amei lapen Howrah Amei atum chingki chethan ajaimek pado ponthu. Laso aphi kadokave ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ahut keklem kedam kachepaduk atum an pen arnisan cho rinti. Lapen pining ingdeng 33 ZKYF mesen me-et pen ketalon ponlong KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, local MAC Longbison Bey, Dihin Rimbang lapen Tirikam Amei atum aphan kachoro pajir ponthulo. Athe pining ingdeng 33 ZKYF ahut phreng arvo an tame avepin pensi talon ponlonglo pusi Havar Amei meiphu Ronjiram Kro pen lamthe paklang ponthu. Ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman ahut nelitum dak Longri Athan lapen dak nelitum Hongkram Athan lapen Karbi Anglong aphan nelitum kethan long, mane kechak long, dak kadokave dak Havar Amei lapen Tirikam Amei atum chethangsi nelitum labangso ase karkli pon ajaimek si dengpon long. Lapen ase karkli chokri chokri sita mesen lapen alam kita mesen. Chethang long akesungji, akepuji, akesiksaji aphan abangke akorte he. Lasi mesen si pon abangke sai. Lapen nanglitum la ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen me-et pen kejun apot. Jaimek along ex MLA Mansing Rongpi, Karbi Customary Law Board Chairman Moniram Teron, Havar Amei meiphu Ronjiram Kro, kongchunbang Chesong Engleng, Dihin Rimbang Borsing Teron, Saihem chunbang Chandra Sing Teron, Tirikam Amei dunmeiphu Ruby Senar, kongchunbang Arun Terang lapen kaprek kaprek jutang arat atum chetongdun. Oh, labang nelitum akachisi kachedang pon kenangsot lo, jutang ke lake non pini la jutlo pule ilitum pulong kali, non ako Diphu Taralangso sitame, KYF mate Karbi Riso Nimso Rong Aje sitame, juthutit po lake nelitum Terang atum aphan nelitum sipar juthusi ako kachiki abang sitame chiki thukit nangpo, lasi ako nelitum harap kachiki aphan chisik pon. Borthol pen Priyanka Balmiki, KATV News.